Na yadamu ko Babu, re. Yadra vinaka, ko sa varogo tiko na gauna qo na Babu the Meme. Yadamu na Meme, re. Veitokoni kina o Skipper Tuna, the winning taste. Viti FM. Vinaka na veitokoni ni Skipper Tuna, o ko qo me ko se tiko ga mai na sasa vakara. Ko sa rua na siga qo, e sa da rogoca tiko ga na yacana, i vei o koya? Okay, da na tovolea mada, da na vakayadra vei koya. Hello, good morning, Babu. Ara tamada. Kemudou sa dua na man, what, one month and it will make it me the call, re? Sa qai, sa qai, sa qai. Last two days keirau sa qiri tiko ko iko. Every time we call, keitou sa say, "Hello. Hello, Babu, Babu. Hello." Ko iko sa sega ni response back, re? Michael, kemudou sa qiri tiko mai. Ha, last two days keirau sa qiri tiko ko iko, qiri tiko, qiri tiko. Ko iko sa sega ni answer. Are, yar, ko yau. Ko yau sa rere, mai kei sa tiko Nadi qo, ko sa rere, mai mataka lailai sa lako mai na qiri. Io. Qai sini dua vosa re, vaka na, dua na vosa sa lako mai sa, ko yau sa namuna sa vosa tiko na cemetery re. Sa lako tiko, ko e dua sa vosa, sa vosa tiko vei iko, sa vosa vakacava? A sa qiri mai one time, two time, three times, sa lako mai na qiri, oti ga ko rogo na vaka vosa tiko na tevoro re, ko au sini kila sa vosa tiko kemudou ke tupe re. So, where are you right now, Babu? Ko yau sa tiko na vanua dua na Matintar. Whoa! Matintar, Matintar i Nadi. Ko yau sa tiko vata kei na Jimmy Spooner na. Oh, oi, ko nanuma kemudou sa tiko mai Omakari. So how's the weather in Nadi? Michael, very, very in the hot in the day. Yeah. Oi. And very, very, very raining in the night time, right? Oh, okay, okay, okay. So what you doing in Nadi all this time? Ko yau sa vai cakava na business. Yeah. Oi. Ko yau sa via na catch the flight to the, make it the United States of the American. Yeah. Yeah. Baleta ko yau sa rogoca sa wini na Trump na. So what you going to do in America? Ko sa vere sota ko vata kei koya, lulu vata kei koya re. Oi. Congratulations vata kei koya. Done. Ko iko sa via lako na America, ko iko sa via sota vata na Donald Trump. Ha. You come inside the VTFM studio. Ha. Ko koya, the fella is sitting beside me right now. Ai? Sa tabe tiko na yasana koya o i ke na studio. Oh, thank you, Mike. Qori tupe qori, e? Ha, ha, ha. Ko koya tale ga na president mai America, ko iko kila vinaka. Segai, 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 Michael, tukuni vei koya Obama time sa finish. Io. Me sa Donald Trump. This fella sa finish, ko koya na come January, ko koya na yacana sa na sega ni Obama. Will change his name to Donald Trump now. Oh, baleta smart fella, na? Ko iko na yacamu, ko iko na spade. Baby, baby. The spade of clubs, eh? Ko iko sa na lako mai Suva mataka se? Kakua lako mai, kerekere. Cava re? Ko iko sa na lako mai Suva, what time? When? Ko yau sa lako mai next week sa lesu tale mai. Oh, next week, ko iko sa, but ko yau sa via solia ko iko dua na ticket, me ko iko sarava mada na Oceania 7 sa kitaka i ke Suva, na? Are, Michael, ko iko sini di me, ko iko me tukuna ko yau me long time, re? Sa qai ko sa vosa oti ko iko long time, ko iko sa tukuna ko raica mada na program sa lako Nadi. Ko qai lesu mai tale, ko nanuma ko iko lesu mai this afternoon or tomorrow. Sa ra solia na ticket me ko iko sarava mada na Kiti Taliga, Kolini Sau, na who's that fella from the, from the Nadroga? Viriviri. Oh, Sasa Veremalua. Sasa Veremalua, Viriviri, very, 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 very fast. Ratou na noqu friend kece sa qito tale. Ia. Another Olympic Games. Ko ratou sa qito i ke na Oceania 7, sa Australia tale ga sa tiko qo Suva. Australia sa tukuna, keitou sa via vakaraitaka Viti in their own home ground that we can beat them. This is the same Australian team that played in the Rio. Oh, acha, right, but acha, koi bat ni. Ko ratou John Poch, e? Ko ratou sa via build tiko dua na combination vinaka me lako na World Seven Series, e? Me sa sota mada vata kei na Fiji, qai macala. Acha, right, but koi bat ni, Michael. Samoa tale ga sa tiko qo. Michael, dua na ka via kerekere vei keu. Ia. Ka sivia na kerekere. Ko iko via kerekere vei au se ko iko via kerekere ko iko? Ko iko sa tukuna, ko sa via kerekere vei ko au. Ia. Ia. Nanoa, ko sa rogoca tiko dua na agreement match sa caka tiko na. Io, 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 io. Tarogi iko sara tiko ga ni o yali kina. Sa qori na neitou squad na. Ia. Io. Ko sa waraka tiko ti madala Nadi, me de kona me kida girmit, sa sega, ke o kila ratou na girmit, ratou sini la tala mai Nadi na. Nei, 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 nei. Sa kitaka oti na celebration na noa, ne, ko ratou sa oti ni girmit sa lako mai Viti, ko ratou sa vodo mai na Sutlej na. Sa kitaka oti celebration na noa, qo na president of the Fiji, sa vosa tiko ri. Ko koya sa tukuna. Ratou na vodo mai na Sutlej, ratou vodo mai na Princess Ashika re. Ko kemudou ke vodo mai na Princess Ashika. Ko ratou sa vodo mai na Sutlej, Sutlej, qo na yacana na waqa na Sutlej. Raica, ratou na girmit, ratou na tamata kaukauwa na. Ia. Ia. Ratou me march mai Suva vaqori, me march tale ga vaqo Nadi re. Sega. Wai. Ni Nadi me tau na valenibula mai Navua. Sa dede sara ga, e? De ko sa mistake ko yau tu pe? Au dau mistake ko sara ni o yali. Au kila ni o lako tu qori Nadi, o lai vaqara tu qori na mude timani. Ko sa. Ko yau sa vira. Ko sa vaqara tiko na tamata qori re. Oi. Ko yau sa vinakata. Next week ko me lako yani ko iko na vale i Suva. Ko yau next week ko sa via lako tiko yani ko iko na vale i Suva. Baleta? Ko yau sa via dabe mada. Ko yau sa via dabe mada me talanoa vata kei na Mrs Babu. Me taroga na Mrs Babu, this fella, what the fella doing in Nadi? The fella doing the business? Or something else doing in Nadi, or the Because some pictures sa kau tiko mai vei keirau, so na itaba sa kau tiko mai. But keirau sa tiko so na evidence, so na taba sa tiko qo sa raica tiko ko iko. You roaming the street of Matintari, Nadi in the night. Are, mai kele delete mada na photo qori re. Ko iko vata kei ratou na dirty money. Ko iko na tamata rerevaki na ko keirau sa tobo ko iko, na? Are, mai kele kua ni vaqori re, kedaru friend tu pe, kedaru friend ko. Kemudou lako mai Nadi ko yau cakava, kemudou cakava na fun ko yau sa tiko vei anybody. Na fun cava ko iko sa tobo nikua. Ni ko yau ko mai cakacaka na business. Strictly business, Michael. Oh, okay, okay. Okay. Ia, ko iko lako mai waraka Namaka, e? Next week, raica, ko yau na lako mai next week. Ia. Ko yau na vaqo na, ko yau na veivarataka vei kemudou na noqu profit kece re. Sega, keirau sega ni raica na profit. Ko sa kauta ga ni taba i ke vei Mrs Babu. Ko iko every time lako Nadi, lako Nadi every week. Ko sa qai kilai qo, sa lako mai na massage, sa kauta mai ko iko na taba. Taba. E, a taba na massage, ko iko na cakava na massage, right? Okay, Babu, thank you very much for your time. Right, sa kila ko iko. Sa right. Don't worry. Don't worry, the photo going there. Kerekere qiri mai baleta ko yau se noni qiri baleta noqu ko yau sa no fun tiko re. Moce. Moce noqu rosi daulumani.